Bon dia, mi ta Fijit Zijlstra. Mi mester bisa desde ku ret ta eksistí semper mi ta tende Zijlstra ta ku ret sin ku mi mes tabata sa ku mi ta ku ret i djaluna anochi m'a tuma e desishon pa ta ku ret. Dikon? Paso tin muchu discriminacion riba nos pais cu nos ta bisa cu ta un isla asina ricu, nos tin hopi hendenan studia y e mesun hendenan studia ta oprimi e otro hendenan cu ta studia of cu no ta studia. Anto ami ta kere ta bira tempo pa nos cuminsa trata hende como hende. Nos ta bisa Aruba ta one happy island. Anto un e mester karga su nomber den tur forma. Bon Happy Island, kaminda tur hende tin un dak riba nan kabes, kuminda pa kome tur dia, por ta e ser ku e ta. Paso no por ta asina pasobra mi ta gordo mi no ta haña trabou òf paso hende ta bisa E ta biba ku un muhé, e ta lesbiana. Si e ta lesbiana, si e ta gay, e ta hende. I nos, ami, seguramente huntu ku Ret ta kere ku si nos ke hiba e pais ki dilanti, nos mester keda konsentrisa riba e hende. Un hende tin derecho di haña trabou. No politikamente. E tin derecho di haña trabou pasobra su papelnan, e tin esa e eksigensianan, e tin esperensia, e por duna di su parti. Bo no ta yuda yungun hende di hasi e hende sinbèrgwensa. Anto esei ta loke ta pasando na Aruba. Hopi bes mi ta usa e palabra housneger. Nos ta sigui tras di un housneger pasobra e housneger tin pa duna mi pasobra e tin di dje, pero mi no ta realisa kiko e housneger ta hasiendo ku mi, ku mi no por tin hasiendo uso di mi deber, mi derecho komo hende. Di otro banda, e ta asina ki por e duna un hende un trabou, Pa bo zus e hende, bo no a yuda e hende. Pasobra tin pruebanan hasi, si un hende ta hasiendo un trabou ku ta riba su kapasidat, e no por hasi e bon. Si un hende ta hasi un trabou ku ta bou di su kapasidat, tampoko e no ta hasi bon. Dus ami ta kere ku ora bo ta tuma hende, bo mester wak e hende su emoshonele inteligensia i su IQ. I no solamente su IQ òf solamente su koló polítiko. E ta bira tempu pa nos kuminsá eduká nos hóbennan di chikitu kaba ku bo tin derecho komo hende riba sierto kosnan. No pasobra bo a pega òf bo famia a pega steker ku bandera. But bo tin derecho komo hende ri pa kuminsá na skol. Bon edukashon, bon trato den den skolnan. No pa wak ta, ah ta yu di ken esei ta, ah no el a yega su blafon. No, yungun hende no yega su blafon. Tur hende tin kapasidat. Anto esei ta tarea di hendenan den gobièrnu pa sigui hinka plaka Den edukashon, labor ta hopi importante, tin hopi forma pa krea pa pa bin ku mas trabou i no solamente gas ku ta kosta bo hopi karu pa bo bai buska hendenan djafó. Aruba tin yen ekspertonan, anto mi ta kere riba tereno di edukashon tin eksperto, riba tereno di hustisia tin ekspertismo, riba tur tereno, pero nos no ta nos no ta Balorá nos hendenan na Aruba y ami ta kere ta bira tempo pa nos cuminsa trata hende como hende y aprecia e hende. No bay solamente ey hopi bandera, hopi color, no, wak kico nan ta haci cu bo como hende. Unda bo derecho ta? Unda paso bo a lanta un kaso kontra e gobièrnu, manera ku ta den mi kaso, ta wòrdu bisa fijit por lubidá e kuater añanan aki. Ami ta haña esei ta inhustu. Mi ta kere ku e derecho ta si mi ta sinti mi diskriminá, mi por lanta kaso kontra ken ku ta, pasobra nos tur ta hende.